Iran's Supreme Leader Ayatollah Khamenei mihat yaningde haina All Manipur Maitai Pangal Clubs Organization gi maikaidagi fongdorakli. Ampakogi General Secretary P.I. Saliwana Kuyik Piduna Thadorokpa Cherol Amada Chahi Nifu Taruk Hena Maraibak Mazati Bungak Senduna Amadi Laingak Sasan Ki Chupli Paiduna Laklaba Masagi Chahi Marfuga Taruk Shuraba Sia Musalman Singilu Chingba Said Ali Ayatollah Khamenei bu Karam Chawa Malem Gilai Mai Thakta Asida Santi Laina Laijaba Leiba Kayada Landabada Halingba Laitraba Amerika Amadi Israel gi Apunbagi Nongthaki Landa Amada Haukiba Isam Dharmagi Yamna Matik Magun Wanglaba Ramadan Tha Manungda February gi Tarik Kungnipan Ayuk Anganbada Mihatina Hatuk Kibabu Ampakona Awangba Thakta Yaningdaba Amadi Thamoi Shenga Nungaitaba Fongdukli Malemda Khwaidagi Chawkhatpa Amadi Shakti Leiba Leibak Amani Khanduna Makhau Pongna Tongan-tonganba Santi Leina Panjariba Leibak Kayada Changsinduna Wathingai Tauduna Kananaba Launanaba Halengba Leitana Tongan-tonganba Makhalgi Geopolitical Welfare Seasonaduna Leibak Adugi Laingak Wayelda Akaiba Piriba United States of America Amadi World War II gi matamda Hitler na tumna hatkraba Amadi Machoi Tana Leifam Leitana Koicha Chatuna Leirambadagi Minungshi Chauba Palestinian Singna Changjafam Piduna Leihan Kiba Jews Singna Namduna Kusim Leishimlaga Sem Kiba Leibak Israel Leibak Ani Asina Ngasida Malem Asida Santi Leina Layina Bahona Bagimingda Tauning Ba Tauduna Leiriba Asina Wahelakliba Samasya Kaya Asi Kupna Nainabagi Tanja Adu Lakle Numik Karani Asida Iran Gilay Maida Thadariba Masing Langamdraba Missile Amadi Drone Kaya Asina Mamal Yamlaba Leipak Adugi Lantum Amadi Mahiro Yauna Miyoy Kayagi Punsi Pikam Nahaliba Asigi Kanaba Karino Amerika Amadi Israel Anigi Laingak Lonsingna Ayatollah Khamenei Amadi Luchingba Singna Sarang Manungda Thamba Nongsha Oina Hingbagi Makhut Mikup Amata Oirabasu Ningtamna Hui Amagum Punsi Lelambana Fai Khana Nokna Sarenda Tauramdana Punsigi Aroiba Yahe Tankiba Asidagi Achawa Parama Tamhoba Kanagani Khali Haibana Chingba Wafam Singh Cherol Asida Fongdorakli